Baengh orn nyei muonz laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh dongh wuov mienh muoz-doic yietc zungv juangc jienv mangc yie naaiv norm video. Zorqv yietv taux yietc zungv mbuo mienh muoz. Ih muonz nyei yie oix gorngv taux dongh mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se maiv zeiz ih hnoi fai maiv zeiz ih norm hlaax cuotv seix. Maiv zeiz gorngv Ziouv Yesu naaic siang-siang maaih. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih, corc se maiv gaengh bieqc hnyouv. Liuz maaih deix maiv gaengh duqv sienx Tin-Hungh nor mbuo daaih maiv gaengh hiuv aqv. Mbuo laaic nziex gorngv, O, Ziouv Yesu ih hnoi cuotv seix nor ninh mv zeiz, fai ih hlaax cuotv seix nor ninh mv zeiz. Yie oix gorngv taux bun mbuo, Ziouv Yesu naaic yiem zinh ndaangc hnoi ninh daaih yiem jienv nyei, se Tin-Hungh ganh yaac dongh Tin-Hungh ganh. Mienh muoz, mbuo gorngv taux, gorngv deix taux yiem taux mbuo yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz, liuz bun mbuo haih jangx taux nduqc nzunc Ziouv Yesu ganh hnangv fai? Yiem yietc hnyangx taux 12 hlaax mbuo cingx daaih mbenc naaiv norm zipv liuz mbuo cingx jangx taux Ziouv Yesu hnangv fai? Maaih deix naaic mbuo yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz juangc jienv nor mv hiuv duqv zoux haaix nyungc yaac mv hiuv. Haiz mienh gorngv ceng Tin-Hungh yaac ga'jienv ceng Tin-Hungh. Mienh gorngv mingh hoqc Ziouv Yesu yaac ga'jienv mingh hoqc Ziouv Yesu. Mienh gorngv mingh mbenc mv norm zipv yaac ga'jienv mingh mbenc mv norm zipv. Mv baac mbuo corc mv gaengh hiuv duqv yietc deix yiem taux mbuo nyei hnyouv gorngv maaih Tin-Hungh fai maaih Ziouv Yesu, yaac mv gaengh hiuv duqv gorngv taux Ziouv Yesu nyei eix leiz hnangv haaix nor. Hnangv naaic mbuo bun mbuo haih hiuv taux gorngv Ziouv Yesu naaic mbuo haaix zanc oix zuqc jangx, yiem norm-norm ziangh hoc oix zuqc jangx. Maiv zeiz gorngv yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz mbenc nduqc norm zipv naaiv ganh hnangv, jangx naaiv nzunc hnangv liuz mi'aqv, ninh mv zeiz hnangv naaic. Oix bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Ziouv Yesu ninh zoux nyei gong naaic gengh horpc zuqc puix duqv mbuo taaih, puix duqv mbuo jangx. Liuz yie bun taux mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu yiem zinh ndaangc mv gaengh zeix lungh zeix ndau daaih yiem mi'aqv. Yie doqc nyei Ging-Sou bun mbuo haih mangc. Yiem da'yietv, yiem Kuv Fienx Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc naaiv hnangv nor gorngv, Hoc Dauh Nzaangc gorngv Doz benx dauh baamh mienh, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh. Aamen fai? Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh gen. Njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Laengz zingh gorx dongh mv deix Ging-Sou bun mbuo haih hiuv duqv mengh haic. Ziouv Yesu maiv zeiz ih hnoi fai Ziouv Yesu maiv zeiz ih hlaax cuotv seix. Mienh muoz, maaih camv mbuo maiv gaengh bieqc hnyouv, mbuo yietv taux yietc hnyangx yietc hnyangx, dorng dauh dorng mueiz mbuo gorngv ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix. Liuz zoux bun mbuo faam-fei lunc nzengc. Maaih deix se gorngv maiv gaengh bieqc hnyouv Ging-Sou camv nor, mbuo haiz mienh hnyangx-hnyangx zungv haiz maaih mienh jiex Ziouv Yesu cuotv seix zipv, laaic nziex yietc hnyangx maaih dauh Ziouv Yesu cuotv seix naaic mv zeiz. Maaih deix yaac gorngv ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix, mv baac yaac maiv zeiz ih hnoi cuotv seix. Se dongh mbuo zoux nyei buonc, dongh mbuo houc Ziouv Yesu, se dongh jangx taux Ziouv Yesu yiem zinh ndaangc hnoi ninh cuotv seix daaih. Weic yiem dongh wuov Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh zeix ndau ninh yaac yiem nyei wuov. Ging-Sou ninh gorngv mengh mbuox mbuo hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh corc longc Ziouv Yesu zeix maanc muotc. Naaiv ninh hnangv nor gorngv. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, Ziouv Yesu naaic ninh se yiem zinh ndaangc hnoi loz nyei ninh daaih yiem yaac ninh daaih caux Tin-Hungh yiem yaac daaih dongh Tin-Hungh, se dongh Tin-Hungh ganh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Tin Deic Douh Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh gorngv oix maaih njang maaih hmuangx cuotv daaih ziouc maaih aqv nyungc. Tin-Hungh gorngv cuotv hnangv, ninh ziouc cuotv wuov nyungc. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei waac, benx Tin-Hungh nyei doz. Doz benx dauh baamh mienh. Tin-Hungh ganh doz benx yietc dauh baamh mienh daaih yiem mbuo mbu'ndongx. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic se dongh Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh benx daaih wuov nyungc wuov. Liuz mbuo haih hiuv duqv gorngv, o, Ziouv Yesu se yiem lauh aqv, zinh ndaangc hnoi daaih yiem yaac maiv zeiz gorngv ninh siang kuv loh cuotv seix daaih. Maaih deix maiv bieqc hnyouv gorngv, o, mbuo zaangc wuov dauh Ziouv Yesu naaiv ninh kuv loh cuotv seix nqa'haav nyei mienv. Mienv horc cuotv ndaangc, Ziouv Yesu corc cuotv seix nqa'haav, mv baac mbuo corc mingh zaangc ninh. Mienh muoz, naaiv bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh doz daaih hnangv, weic zinh ndaangc hnoi ninh daaih yiem lauh aqv. Ging-Sou ninh gorngv, dongh corc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, doz zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh ni. Naaiv se gorngv dongh wuov dauh Ziouv Yesu. Doz naaiv dongh wuov dauh Ziouv Yesu. Yiem zinh ndaangc ninh caux Tin-Hungh yiem, se dongh Tin-Hungh ganh nyei doz, yaac dongh Tin-Hungh ganh aqv. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Ni, Ging-Sou ninh gorngv zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc doz caux Tin-Hungh yiem. Naaiv se gorngv Ziouv Yesu ganh. Ziouv Yesu ganh caux Tin-Hungh yiem, yaac dongh Tin-Hungh ganh ninh daaih hnangv naaiv nor. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Ging-Sou hnangv nor gorngv bun mbuo haih bieqc mengh, biux mengh, bun mbuo haih hiuv duqv mengh gorngv maiv zeiz Ziouv Yesu siang-siang nyei yiem. Dongh Tin-Hungh ganh yiem zinh ndaangc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix mbuo baamh mienh, Tin-Hungh daaih longc ninh doz zeix daaih, yaac dongh Ziouv Yesu ganh zeix daaih. Ninh gorngv maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc doz zeix. Nyungc-nyungc yiem maanc muotc ih zanc mbuo buatc m'zing ga'naaiv, naaiv Tin-Hungh ganh zeix daaih, Tin-Hungh longc doz zeix daaih, yaac dongh Ziouv Yesu ganh zeix daaih. Bun mbuo yaac jangx duqv gorngv Ziouv Yesu se yiem zinh ndaangc hnoi daaih yiem taux ih zanc aqv, mv zeiz ih zanc siang nyei oc. Da'feix ninh gorngv, doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh gen. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei doz naaic, yietc liuz maiv haih dangx qiex. Tin-Hungh nyei qiex naaic yietc liuz maiv liuz, yietc liuz maiv dangx, yietc liuz maiv nzengc. Tin-Hungh zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, yietc liuz maaih jienv qiex, yietc liuz maiv haih nzengc wuov nyungc wuov. Liuz ninh gorngv naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh gen. Naaiv Tin-Hungh doz benx Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih ziux baamh gen, bun baamh mienh mangc duqv buatc njang, bun mbuo baamh gen njang daaih, se dongh mbuo haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo cingx zieqv duqv naaiv nyungc njang. Ziouv Yesu dorh njang, Tin-Hungh dorh ninh nyei dang daaih ziux njiec naaiv baamh gen, se dongh Ziouv Yesu. Ziouv Yesu njiec taux baamh gen, ninh yiem haaix wuov norm dorngx, hmuangx oix zuqc simv nqoi Ziouv Yesu. Ziouv Yesu yiem njiec haaix norm dorngx, hmuangx nyei jauv oix zuqc leih nqoi Ziouv Yesu. Zuiz nyei jauv oix zuqc biaux Ziouv Yesu, maiv haih nitv Ziouv Yesu. Weic zuqc mbuo buatc taux lungh muonz zanc, se gorngv mbuo maiv maengh maiv hmuangx nyei naaic, mbuo mangc maiv buatc jauv yangh. Liuz mbuo zorqv dang mborngz mbatc njopc daaih, ninh ziouc njang aengv ziangh norm biauv njang nzengc, hmuangx ziouc cuotv mi'aqv. Njang yietv njopc daaih, hmuangx ziouc maiv buatc mi'aqv. Naaiv ninh hnangv nor, liuz Ziouv Yesu benx yietc norm dang ziux baamh gen, se Ziouv Yesu benx cing-nzengc nyei Ziouv. Ziouv Yesu ninh njiec taux baamh gen, ninh yiem haaix norm dorngx, wuov norm dorngx benx cing-nzengc. Haaix norm dorngx benx maaih zuiz nyei dorngx, Ziouv Yesu taux nyei dorngx naaic haih biaux nzengc. Ninh maiv haih aengx yiem wuov aqv. Naaiv se dongh Ziouv Yesu nyei njang ziux. Hmuangx nyei dorngx se benx baamh gen, se benx mienv nyei dorngx, benx zuiz nyei dorngx, benx laih hopv nyei dorngx, benx maiv cing-nzengc nyei dorngx, benx Saadaan nyei dorngx, dongh hiuang orqv nyei dorngx, gunv jienv se benx hmuangx nyei dorngx. Njang se dongh Ziouv Yesu, hmuangx se benx Saadaan. Naaiv ninh hnangv nor. Ninh gorngv njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Ziouv Yesu njiec taux baamh gen mingh taux haaix, haaix nyungc jaav nyei, haaix nyungc waaic nyei, yietc zungv oix zuqc leih nqoi, yietc zungv oix zuqc simv nqoi, yietc zungv oix zuqc pien nzengc. Kungx Ziouv Yesu nyei njang mingh taux haaix, aengv jienv taux haaix, buatc njang jienv taux haaix, benx cing-nzengc jienv taux haaix, se dongh eix leiz se dongh zien leiz. Ziouv Yesu benx njang se Ziouv Yesu benx zien leiz. Ziouv Yesu benx dongh zien jauv. Ziouv Yesu benx zien ziangh maengc. Maiv maaih yietc nyungc haih beiv taux Ziouv Yesu. Yaac maiv maaih haaix nyungc haih zoux duqv jiex Ziouv Yesu. Maiv maaih haaix nyungc haih borngz duqv hingh Ziouv Yesu. Nyungc-nyungc oix zuqc yiem Ziouv Yesu nyei buoz-ndiev. Nyungc-nyungc oix zuqc suei Ziouv Yesu nzengc. Ziouv Yesu se dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv Yesu se dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Ziouv Yesu se dongh Tin-Hungh, Singx Lingh yaac dongh Tin-Hungh ganh nyei. Hnangv naaic ih muonz yie oix bun mienh muoz mbuo haih hiuv duqv gorngv, da'yietv nyungc, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh cingx dox benx dauh baamh mienh njiec naaiv baamh gen, yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx, ziux njang weic njoux mbuo lungh ndiev mienh, weic ninh oix dox benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx, zoux mbuo nyei gorx-youz, caux mbuo baamh mienh jiu tong, caux mbuo baamh mienh gorngv waac. Liuz ninh gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu caux mbuo baamh mienh zoux doic gorngv waac mbuox mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv mbuo baamh mienh, haaix dauh mienh oix caux janx-zei gorngv janx-zei waac nor, wuov dauh mienh oix zuqc mingh hoqc janx-zei waac, mbuo cingx haih caux janx-zei gorngv duqv waac. Janx-zei oix caux mbuo baamh mienh maaiz maaic, ninh gorngv janx-zei waac hnangv. Se gorngv mbuo baamh mienh maiv hiuv nor, ninh maiv haih caux mbuo gorngv duqv. Ninh zungv oix zuqc hoqc mienh waac. Hnangv naaic Ziouv Tin-Hungh, se gorngv ninh maiv dox Ziouv Yesu njiec taux naaiv baamh gen caux mbuo gorngv waac nor, mbuo maiv haih duqv Ziouv Tin-Hungh benx hnangv muoz-doic, hnangv gorx-youz, meih buatc yie, yie buatc meih wuov. Mbuo maiv haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong ndongc Ziouv Yesu naaic. Weic zuqc Ziouv Yesu, Tin-Hungh ninh gorngv, haaix dauh buatc liuz ninh nor, wuov dauh maiv maaih maengc ziangh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh benx cing-nzengc haic, benx njang-laangc haic, maiv maaih haaix dauh mangc duqv buatc ninh. Ninh cingx daaih oix zuqc dox benx Ziouv Yesu njiec daaih yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx, benx hnangv mbuo baamh mienh nor, caux mbuo baamh mienh gorngv waac. Ninh maaih orv, maaih nziaamv, haih nyanc hnaangx, hopv wuom, haih bueix m'njormh, jiux jienv mbuo zoux doic mingh daaih faaux njiec, caux mbuo jiu tong. Ninh zunh Tin-Hungh nyei fienx, se dongh Tin-Hungh ganh zunh Tin-Hungh nyei fienx bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv nor, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh cingx paaiv Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen, dox benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx weic njoux mbuo, bun mbuo leih ndutv zuiz, yiem hmuangx nyei dorngx cuotv njang daaih. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, wuov dauh ziouc yiem njang gu'nyuoz, se yiem mbuo ganh duqv zipv, yiem mbuo ganh goiv hnyouv. Mv baac mbuo corc maaih camv sienx Ziouv Yesu daaih mbuo maiv gaengh cuotv njang. Ziouv Yesu nyei eix oix mbuo dauh dauh baamh mienh haaix dauh sienx kaux ninh oix zuqc cuotv yiem njang daaih. Se eix leiz se guangc zuiz. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu naaic ninh maiv zoux zuiz, ninh ziouc cuotv njang daaih aqv. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu daaih maiv gaengh cuotv njang corc yiem hmuangx nyei, naaic bun cing gorngv corc se zoux zuiz nyei jauv. Ninh maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, maiv gaengh zien-zien zipv Ziouv Yesu nyungc wuov. Mienh muoz aac, hnangv naaiv ih muonz yie gorngv nyei buonc bun mbuo haih jangx taux, hiuv duqv gorngv mbuo hnyangx-hnyangx dorng dauh dorng mueiz houc naaiv norm Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Maaih leiz mbuo jangx hnangv, jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix zipv, mbuo ceng ninh, taaih ninh, baaux nzung houc ninh. Hnangv maiv zeiz gorngv ih hnyangx fai ih hnoi Ziouv Yesu cuotv seix. Hnangv naaic laengz zingh mienh muoz-doic mbuo juangc jienv duqv haiz ih muonz Ging-Sou gorngv mengh nyei mbuox mbuo, dongh cor Tin-Hungh zungv longc ninh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv nyei. Ziouv Yesu yiem zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, nqa'haav ninh yiem, ninh mv maaih tiuv yietc. Hnangv naaic tov mienh muoz mbuo haih goiv hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh, zipv Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Tin-Hungh benx mbuo nyei Die. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, maiv maaih haaix dauh haih ndanc duqv dongz Tin-Hungh. Mbuo maaih yietc dauh Die dongh Tin-Hungh za'gengh wuonv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz mbuo camv-camv nyei oc.